Цӕгат Ирыстонмӕ ссыдысты 13 боксеры Китайӕ. Нӕ республикӕйы сты дыккаг хатт. Сӕхи ерыстӕм цӕттӕ кӕнынц зындгонд тренер Сланты Виталийы разамындӕй. Спортсментӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фарон аз куы уыдысты Ирыстоны, уӕд афтӕ хорз бакуыстой сӕхиуыл ӕмӕ рамбылдтой цыппар сызгъӕрин майданы алыхуызон национ чемпионатты. Ныр дӕр сӕ уырны, сӕ уӕлахизтӕ разӕй кӕй сты, уый. Китайаг спортсментимӕ фембӕлдысты ме мкусджытӕ, дӕттӕм сын ныхасы бар. Хэ Цзюньцзюнь у 2010 азы Китайы Адӕмон Республикӕйы чемпион боксӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй турниры рамбылдта Цӕгат Ирыстоны йӕ афтӕ иттӕг хорз кӕй бацӕттӕ кодтой, уый тыххӕй. Фарон тренировкӕтӕ кӕнын райдыдта не мзӕххон тренер Сланты Виталиимӕ. Китайаг спортсмены ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд ӕвзаг бынтон хорз нӕ зоны, уӕддӕр хиуыл бакусынӕн уый никуыд бӕрӕг дары. Ӕххуыс ын кӕны тӕлмацгӕнӕг. Ирыстоны уӕлдӕф ӕмӕ ӕрдз та уазӕджы зӕрдӕ бынтон балхӕдта. Тренерӕй уӕлдай ма йын ӕххуыс кӕнынц цӕгатирыстойнаг боксерты дӕр. Фидӕны мӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы Китайы цы ӕппӕтадӕмон турнир цӕудзӕн, уыцы ерыстӕ. Уый фӕстӕ Китайы Кубок рамбулыны чемпионат. Адӕймаг иу гыццыл тыхсы, уымӕн ӕмӕ йӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ бӕрӕг уыдзӕн фидӕны Олимпиадӕмӕ чи абалц кӕндзӕн, уый. Ай та у Чанг Йонг, нӕ республикӕмӕ ссыд фыццаг хатт. Ахӕм фадат йӕ къухтӕй ауадзын ӕппындӕр нӕ фӕндыд. Бирӕ хатт рамбылдта егъау спортивон ерысты. Спортсмен уыд хуыздӕрты хсӕн 2007 ӕмӕ 2010 ӕзты, фӕлӕ йӕ сӕйраг бӕллиц у Олимпиадӕйы бацархайын. Мӕ сӕйрагдӕр бӕллиц Олимпиадӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Сланты Виталий сын радта бирӕ ног зонындзинӕдтӕ. Мӕ зӕрдӕ дарын, мӕ спортивон цӕттӕдзинад ӕмвӕзад кӕй фӕхуыздӕр кӕндзынӕн. Спортсменты нӕ республикӕмӕ ӕрбахуыдта Китайы Адӕмон Республикӕйы сгуыхт тренер Лю Янгхай. Фарон спортсментӕ уыдысты ӕртӕйӕм, ныр та ӕртындӕсӕй. Сӕхи ӕнтыстджынӕй равдыстой сӕ райгуырӕн бӕстӕйы. Цӕгат Ирыстоны фӕстӕ нӕ спортсментӕ Китайы цы ерыстӕ уыди, уым рамбылдтой цыппар сыгъзӕрин майданы. Уыдис ма ӕвзист ӕмӕ бронзӕ майдантӕ дӕр. Фарон дӕр ӕй зыдтам, Сланты Виталимӕ кӕй ацӕудзыстӕм. Ам бакусынц сӕхиуыл, алыхуызонтӕ приемтӕ ахуыр кӕнгӕйӕ. Сланты Витали йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ зӕрдӕ райы ӕппӕт дунейы боксы ирон скъолайӕн стыр кад кӕй кӕнынц. Ныртӕккӕ йӕм тренировкӕтӕ кӕнынц алы бӕстӕтӕй спортсментӕ. Канд Китайӕ нӕ, фӕлӕ ма Куба ӕмӕ Туркӕй дӕр. Сӕйрагдӕр у, сӕ фӕлтӕрддзинад кӕрӕдзийӕн кӕй не вгъау кӕнынц, уый. Кӕд нӕм алыхуызон бӕстӕтӕй спортсментӕ цӕуынц сӕ цӕттӕдзинад фӕхуыздӕр кӕнынмӕ, уӕд уый хорз куы нӕ хъуамӕ уа. Уый нысан кӕны, нӕ боксы скъола зынгӕ фидардӕр кӕй у. Зӕрдӕргъӕвдӕй сӕ райсӕм, кусӕм семӕ. Цӕгатирыстойнаг спортсментӕ дӕр уӕдӕ хуыздӕр кӕнынц сӕ цӕттӕдзинад семӕ. Ирыстоны боксӕн уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахсджиаг у. Тренерты ӕмӕ боксерты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм тренировкӕтӕ пайда уыдзысты алкӕмӕн дӕр. Ахӕм традици ӕххӕст кӕндзысты дарддӕр дӕр. Фидӕны та ацы фӕсарӕйнаг боксертӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц бирӕ ахсджиаг ерыстӕ. Спорты бӕрзӕндтӕм куыд тырной, афтӕ сӕ сӕрыстыр уыдзысты куыд Китайы, афтӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр. Пелиты Сабинӕ, Плиты Хетӕг, Гаппуаты Хетӕг. Ахӕм хабӕрттӕ.